Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Borjan constituency keparlo Kania Bey arong amekar Katharson Taro ahemtun sai kachotiki pen loksi ali chepalong ponsi hemrit kachelang-i pon pusi pherangke atum kahumri dam ahut nangchethandun. Phaikuni niphai sirkep arni lakha ingkoi ra isi Borjan constituency keparlo lakha isi Kania Bey arong amekar Katharson Taro lapen achor Puspali Timungpi alanglitum sai kachotiki pen loksi alanglitum kabor-i pen hemtun isi chepangrengpo. Sai kachotiki pon lake inglong arit along sok, menpo, kove, tharmit, hanso lapen han pusitame ason ason ahan chotiki ponlo. Lapen ke alanglitum along government pen ajat ason ta kerap longle pinlang. Sorkar pen keron pon PMAY-G ahemso pusitame longdunde. Bonsita alanglitum ning chepabibe pin pen sai kachotiki pensi midu pusitame chepalong ponlo. Ningkan isek pen sai kachotiki pen hen, tharmit, hanso, phurui pusitame chotiki ponsi ali chepalong ponlo. Lakha ingkoi ra isi Borjan constituency angkang arlo pherangke atum kahumri dam ahut abari bithung thektekang longsi arju ponlo. Lapen monit atum chepaduk lote ajat ta cholong puke angthek ke do binonglo. Lasi pini Katharson Taro pusitame lapuson choklem chepaduk pensi cholonglo. Lasonsi Karbi Anglong arat atum pusitame nanglitum sakuri le longle pusitame ning chepabi nangne. Nanglitum jongsi nangli mena alongle jongsi khali do pulotangte nanglitum sai chotiki penta ali longpon pusi pini Katharson Taro pen lapen alanglichor Puspali Timungpi alanglitum pen pherangke athengno thanpon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Pini nangtum media korte atum aphan, nangtum aphan kardom pajirlo, kardom. Lapen Karbi Anglong arat do-an, laso nanglitum channel kelang atum aphan an tame neli kardom pajirlo, kardom. Lalo nelitum kechengsi ke dak nangklem cheng ke 2022, nelitum first rit nangklemlo, rit nangklem pen ako vangbom, vangbom, vangbomlo, nelitum kesaring nanghutlo, kesaring hutlok ta 25 din ne do nelitum dak kachohut, hai tikilo, ako la, non ke kove chem yang te la, ekeni bang, kailo. Sok rotji dokdok, rot-etlo, rot-et pen bang paipai chiklo lom pen an bang nelitum kove idun phitlo. Kove pining an ningkan thom larta, pen ola rong kaprek, non apu isi asali bang ke rong la, arong athe bang le belek dover la, arongso bang la, pini masi idun kecheng. Pen la bang ke non arlu ikbomlo, pen kolapu mati khalai ta non nelitum sok laso pen bang ke nelitum ini phitlo. La, nong phitlo. Pen birik idhek tikilo, pen ako tharmit tiki ponlo, hanso tiki ponlo, lahai hoilo nelitum. Tiki pon lake. Lapen nanglitum pining si non he si pangcheng lang di. Oh, nanglitum lason amidu lason longponlo ma nangtum kedamtang aningkan lason? Amidu bang ke la phesaring long bang longponlo. Nelitum. Amidu. Chuning ta longponlo. Ke la ketengcheng aningkan ta longponlo nelitum. Tangte nangtum laso kachotiki along nangtum pini kesung lason do ma? Mane kesung pu bang ke ave non mat ke hedi, non damtang an bang nelitum choklem chodam tame damphang vangphang, pen la nelitum dak jitu athan theli do, lahai aphan ta nelitum charchung charchak arnam aphan sitame nelitum chepame ponbom. Lasi lasonsi klembom vangbom bang ho nelitum apo nelipai atum, neliphu neliphi atum ta lasonsi klembom vangbom lasi. Nelitum lasonsi choklem dunbom. Pen nanglitum aphan lason, pini lason agriculture pen seme atum pini nangkerap ason do ma? Labang ke non mat ke nelitum chetheklongle lang. Chetheklongle mate non het jong agriculture pen la mati khalai amu nangron do. Labang ke agriculture pen nangron pu abang ke nelitum ini chiri isi ra iphar ne do, non labang ke nelitum tiki pon eja elo. La non angphar dopo, phar dobomlo non. La non lapu-an tonglo ini chi jalo labang ke. Tangte nanglitum along sitame lason government pen lason kerap ahemso lason pini lason government pen ason lason kerap kelong do ma? Tangte hem. Labang ke nelitum ke government abang ke Anong pajirno kartang ekdom itum mang birkur longle, ajat ta longle. La netum methang ekeng pensi charjaplo, ibuprop la methang chuk chiki pensi, la do-an tame, hemri tame netum si kacharjaplo. Hemso lahai ta longle, hemso ta longle. Tame. Job card along di netum ke. Longle. Longle, job card along di. Ta longle. Karbi Anglong arat do-an aphan tame jongsi alongle do pulote longle apiyoi ba longle akhali abang bibedet nangji. Ilitum chotiki ke medu ledu tame longji. Lapen isu isu mo ilitum mo saru sarhang tame apiyoi longji. Si abang ke. Lasi alongle jongsi do pulote majok ta tiki nangji. Ilitum kachini puma la. Karbi Anglong arat do-an. Kedosi nangli men lapen nangli kedo arong nangpachini tha. Itum kedo don abang ke Lakhai isi Kania Bey arong. Lapen itum, neli men abang ke Katharson Taro. Lapen neli hem asor la abang ke Puspali Timungpi. Phaikuni niphai sirkep ningkan 2024 arni Vothatlangso Serdihun Aklam along non kevangji achiklo ingdeng nerkep All Karbi Anglong Inter College Meet kebi ponji aphuthak krungsai amei kangni pon. Nijang Karbi Anglong niphai sirkep Phaikuni achiklo Vothatlangso Serdihun Aklam along KLJA aterang pen non kevangji Matijong achiklo All Karbi Anglong Inter College Meet kebi ponji aphuthak krung chingsai amei ingni pon. Bangso amei along aluhi aman pen nangchetongdun ex EM Sarim Bey, adunthu Vothatlangso Board Chairman Lipson Bey atum nangchetongdun. Lasonsi KCS, KSA, Karbi Lammet Amei lapen Longki Terang, Secretary KCS lapen Sonjoy Kro, West Karbi Anglong KASA, lasonsi hamphang asong kedo-an akethe kiding atum nangchetongdunsi kecheng pen kejut an mei ardi chipidun rinti. Lapen bangso amei along kosonma bangso asai angdeng kapachun ponji aphan bidi sore chethan chimum pon. Lasonsi mei ingsamjin pen pachun ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Lapen third best team along abangke 5000 nang donate dun labangke akehai Sonjoy Kro. Lapen discipline award along abangke 5000 labangke donated by akehai Dharmendra Tokbi. Lapen itum dolang events along labangso Nimso Kirung along, labangke Nimso Kirung ke groups events lo, labangsi total labangke 5500. Donated by labangke akehai Sarim Bey. First along people labangke 3000, second along 1500, lapen third along abangke 1000, labangke Nimso Kirung lo. Lapen phelong kepathu, labangke single event lo, total amount labangke 3200. Labangso anong nangcherapdun labangke akehai Stephen Ingti lapen alangli hem atum pen lo, family atum pen. Lapen oso kepadok along, lata single event lo, 3200, labang nangcherapdun Rasing Ingti, la single along abangke kechengsi first prize la dampo labangke 1500, second prize labangke 1000, lapen third along abang 700, total labangke 3200. Lapen Lengpum Sokchon, lapen Rainbow Dance labangke group dance bina 5500 lo, laso anong along cherapdun labangke akehai Thesong Terang. Kecheng along, zonal along kachepatedun, youth festival along kachepatedun ahut, haladak ke-ongdung kachepate ariso ejang atum abangke lo kacharli ariso ejang ave, laso ahut. Laso ahut abangke konane bang hem kedo osomar, konane keduk kelak osomar atumsi nangkandundun. Lasi laso ahut netum nening cherot kut pen netum jirpo jirpi atum pen chelangsi, lapu kalilo, itum ta college along bang an kelut nang anle chingki chethan pen latum le mo aphi abangke zonal festival along pulo, youth festival along pulo, alangtum le pacherapdun nang pu. Laso ning kematha pensi netum lo kacharli ariso ejang atum aphan jutang jubat ahin aning padun nang pu pensi netum inter college pu biponlo. Bibom, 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 pini an abangke ingdeng nerkep an leroklo. Laso kelerok abang ta netum nening charongpiklo. Pini angbong komane ko pini pu nangketok abang ta ave, nangkepu abang ta ave, mesen me-etlo, laso akam ke mepiklo pu abang nangkero abangsi ke-ong lang. Lapen teme kacharli osomar atum ta ke-ongdung atum abangke kan barim lun barim Karbi aron ajutang jubat along an abangke penang an ariso ejang lo charli kethek atum abangke aning doponlo, lapen te charli ponlonglo. Laso kemang pensi netum labangso inter college ta bipon nangkoklo. Lapen te penang abangke kopi pusi lapunat kevang nangkok ma. Athe ingdeng nerkep le-et pen lapu West abangke ephong verlang. Amatsi labangke student hiyan si pupu abang latum chingvailo. Lapu atum ta pu vang-olo, seta ho pu atum ke pu vangve pen lang pu amatsi netum ahin pen ta choro parpiklo, lason kematha thek latum abang college hiyan abang pupuji pujirpi abang latum aning kachekroi pen laso alamthe kachedondun along ke netum ta choro parpiklo. Si alangtum akemang ateng pensi netum chingki chethanlo college atum pen pu amatsi lapu anat abangsi penang abangke pathiklo. Thalangso Serdihun Aklam along ingdeng nerkep Inter College Karbi Cultural dak Festival dopo. Laso aphuthak pini dak pirkam amei senglo. Seng pen dak ongdung dak rat klembangphu bangphi atum, sai klembangphu bangphi atum dak nangchetongdunlo lapen ningthelo. Bangso Inter College Karbi Festival abangke dak chun pamepo. Pen dak kadokave arat aphanta dak ilitum Vothatlangso ahavar kedo-an Karbi arat atum aphanta choningrilo je laso akam along nangcherapdun ji aphansi neli ahin choningri. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.